2014 senesi deputatlıqqa namzet oldı, 2015-ten başlap Nazirler Kabineti yanında analitika merkezinde çalıştı. Prezident ofisiniñ baş muavini vazifesinde ise topraq meselelerini çezip, kreditler boyunca faiz derecelerini azlaştırmağa ve elastı faaliyetini toqtatmağa vade etken edi. Oleksiy Gonçaruk Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. Onıñ devlet başı vazifesine qadar yolu aqqında keliñiz levhamızda seyir eteyik. Uquq saasında felsefe doktorı, devlet idare etüvi magistri, advokat Aleksey Gonçaruknıñ büyük adliyecilik tecribesi bar. O, yatırımcılıqnen bağlı şirketlerde çalıştı. 2014 senesi ise siyasetnen oğraşmağa başladı. Parlament saylavlarında Sıla lüdey, yani insaniyet küçü degen fırqadan birinci olaraq namzet kösterildi. Suspilstvo absolütno Cemiyet birleşe ve deñişmeler bekley. Etrafqa baqıp büyük, etrafqa baqıp büyümek ve mesüliyet çekini almaq kerek. O vaqıt fırqa Radada yerler almasa da, Gonçaruk ükümet azalarınıñ mesleatçısı olaraq faaliyetini devam etti. 2015 senesi ise Nazirler Kabineti yanında BRDO analitika merkeziniñ başında keçti. Bu müessisede effektiv devlet tertiplevi ve ükümetnen biznes arasında ortaqlıq üzerinde çalışa. Ми обрали чотири пріоритетні сектори. Dört esas saanı belgiledik, köy hocalığı, qurucılıq, elektrik energiyası ve ağlarğa bağlanuv, nezaret ve kontrol saası. Ğarbiy ortaqlarımıznen tevsiyeler keçirip, böyle qararğa keldik. Kiçik ve orta biznes ise iqtisat köçüricisi. 2019 senesi mayısnıñ 28-nde Aleksey Gonçaruk prezident Zelenskiy memuriyetiniñ baş muavini olaraq tayinlendi. O, iqtisat yönelişi içün mesüliyetli edi. Prezident çoq ziyaretlerge qatnadı ve bir sıra bildirmeler yaptı. 2019 seneniñ soñunace topraq bazarını blokunı alıp taşlaycağını, kredit faiz derecesiniñ azlaşacağını ve el astı faaliyetnen küreş aqqında söz yürsetti. Ukraina перетворилася на хаб світовий з постачання нелегальних сигарет в Європу. Ukraina Avropağa qanunsız sigara teslimatından halqara merkez oldı. Bundan soñ Avropa ortaqlarımız bizlerge sayğı kösterecekmi? Elbette yoq. Yaqında Kanadağa barğanda Halqara valüta fondunıñ vekillerinen qonuştıq. Ukrainanıñ çoq borcu bar ve el astı faaliyetini toqtatsaq bu borcularımıznı qapata bilirmiz. Aleksey Gonçaruk Ukraina tarihında eñ yaş baş nazir. O, 35 yaşında. Yuliya Krüçkova, İmran Useinov, UATV.